Haga Jingialehkai Bundesliga peringkat Wolfsburg Persia eka Hoffenheim. Haba pai syagana ke Jingialehkai baro artli ken hun kia khai damar argol hadu bokod ke Jingialehkai. Baleng bagana ke Jingialehkai baro artli ken hun kidang don Jingerman banne ke Bundesliga ke samai ke Banwan. Haga Jingialehkai La Liga peringkat Las Palmas Persia eka Rayo Vallecano. Haga ke Jingialehkai ke Rayo Vallecano kalau khor ke nam job hadin bagalala ban lem ke Las Palmas da Shigol lanon baria ke Shigol la yo ban tap haga minit ban reu phon reu leng bau Garcia baleng bagan ke nam rem ke Las Palmas ka don kam ban job ya baro ki Jingialehkai ke badang sa ki jongka kenang bagan ne ka La Liga ke samoi ke Banwan. Haga Jingialehkai EFL Championship semi-final first leg happening ke Coventry Persia ke Sunderland. Haba pai syagana ke Jingialehkai ke Sunderland kalau khor ke nam job hadin bagalala ban lem ya ke Coventry da arla ke way baria gini gi argol ya ban tap haga minit ke ban riu peu pra bad haga minit ke pra peu pra. Haga Jingialehkai Serie A peringkat AC Milan Persia ke Bologna. Haga ne Jingialehkai ke AC Milan kalau khor ke nam job hadin bagalala ban lem ya ke Bologna da laila ke way baria gini gi lai gol jung AC Milan la ya ban tap argol lengbau Gimenez bar Shigol la ya ban tap lengbau Pulisic baleng bagana ke jing job ke AC Milan kadang don Jingerman bani orong syaga Conference League lane syaga Europa League haka samoi ke Banwan.